Mɔc ŋa kɛ thɔm, mɔc ŋa kɛ thɔm, cɛ bi ja̱a̱ny kɛn 30 minute ti kɔn la lar yɛn ciaŋ bä la ba raar wɛ kɛ. O ŋuan ni ti kɔn ilat kɛ. Mi ci ŋal ben ji̱ ram mɔ cɛ kɛ thɔm bɛ kulɛ ŋa̱c cɛ run ni ɛ wɛ gɔaa ni ɛ recording. So sometime, thank you so much. Thank you. Thank you. Bol Buk, thank you so much. And Thok Wath, mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ. Thok Wath Galwa, mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ Garmar. And Kod, kuɛ ma te loŋ ma ŋa̱t yɛn cɛ lɛ wiɛ ɣar wiɛ. Neri yɛn diaal cɛ bi jäny ɛlɔŋ cɛ mi cɛ lar yɛ. Nyakuba Duel, mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ. Kajɔ Galwa, mal ma di̱i̱t kä Seattle, mal ma gɔaa lɔŋ. Gar Galwa Cudiɛr, mal ma di̱i̱t lɔŋ Cudiɛr nhial, mal ma di̱i̱t. Cudiɛr, thank you so much. Mal ma di̱i̱t lɔŋ, mal ma gɔaa. Cɛ ner William, William Nyuɔn Buk, mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ. Kuäär, mal ma gɔaa lɔŋ. Nyɛ Jany Kodi, mal ma di̱i̱t lɔŋ, mal ma gɔaa, mal ma gɔaa lɔŋ Kuäär kä Minnesota. Cɛ ner, cɛ ner kɛ mal ma di̱i̱t Nyadiaŋ, cɛ ner kɛ mal ma di̱i̱t lɔŋ. And then Nyabiɛl Galwa, cɛ ner kɛ mal ma di̱i̱t lɔŋ, cɛ ner yɛn nyɛrɛ diaal cia ben. Cɛ lɛr kɛ mal yɛn diaal. Min ben ŋa raar. News mi tɔt du Mayom kä wä nɛnɛ, gaat Mayom thol kɛ mɛykiɛn, Johnson Wuluny, cɛ disarm cɛ wä tuɔk kä Mayom. Kuan a la mɛt ca mɛy dhɔaar in cɔal ɛ Warap ca kä wuc kä wuɔc kɛn mɛy Mayom kä rɔɔdiɛn gua̱a̱n target ɛ Mayom. Cɛ Warap ca na mɛn ni tëë kɔn ciɛ naŋ kɛ mɛy kä Warap mëë yɛ ciɛ bok kɛ jɛ Warap. Mëë duer kɛn Mayom ko bok ɛ dan ɛ bok kɛn Warap, duer kɛn Mayom. Go̱r rɔ̱n dee bon Mayom but cɛ wä pɛn kä Warap. Jɛn ɛ kual ɛ lo̱k kɛn ji̱ Warap kɛɛl kɛ cɔ nyaadiɛn. Ɛn ta̱a̱ di mɛ cɛ ku jɔɔy kä wä nɛ mɛy Warap. Nɛ kɛ Friday, ca dec mi di̱i̱t ca deth kä Mayom. Dec mi di̱i̱t ca deth kä Mayom kɛ ɣöö bɛ gaat Mayom bɛ mɛykiɛn bɛ kä wä thol. Ca wä ba kä wä thol ma mɛy ti kɔn in te ni rɛy ɣɔɔ, mani mɛy ti te ji̱ ɣɔɔ ba kä wä thol. Jɛn ta̱tɛ thi̱n in ta̱tɛ pa̱ny, yɛn gaat Mayom. Bia ku guic. Thilɛ ram mi bi yɛ kuɔ yɛn, ɛ nɛnɛ ɣä lɛl ŋu ŋä yɛn min bia lɛl. Nɛnɛ cɛ duŋ ram kɛl. Cɛ ram kɛl ni ba mɛy kɛ thol mi la jiɔ yɛn ciaŋ nɛnɛ disarm mɛ bä kɛ kui̱ nuɔrä. La ŋä yɛn ɛ wä nɛnɛ mëë danɛ lɛl jɛ kɛ Nasir. A dɔŋ cɛ disarm kä disarm ni jɛn. Jɛn danɛ kual lo. Ɛ gaat Nasir kɛ wä disarm, ca dɛ wä tuɔrɛ nuɔrä. Kä ka jiɛ ran ni nuɔrä ka kɛ disarm. So thank you so much, Angelina. Thank you, thank you. Ca cɛ dee kään, thank you, thank you. Cɛ dee kään wä gaat nuɔrä ɛ wa moc ni kɛ disarm kärɔɔdiɛn. Ca ni din thieekä kɛ cɛ kɛ ta̱a̱ nan in tekɛ ni din thieekä ca kɛ disarm. Kualɛ wä kɔn moc ni nuɔrä disarm. Ɛnɔnɔ, derɛ guɛy lɛr yɛn tha̱a̱ŋ nath. Bia guic cɛ ram mi cuɔm kɛ ni yɛ ko̱o̱r, thil ram mi cuɔm kɛ ko̱o̱r, thil ram mi nhɔk ni ɣöö ɛ gaat dee kɛ na̱kɛ. Lakin ɛ ɣöö lia̱a̱ mɛ ba i̱ kulɛ ben ni thiec ji̱ mac. Ciɛ mi ca kɛ wä ni dup. Cikɛ jiɛn thikɛ mäc, jiɛc ni kɛ bo̱o̱diɛn, 1942 ti wa wä ni ti thil raan mac. Cäŋɛ ni mac, ci raan jäl kɛ mac kɛl ni. Kä cuɔ kɛ wä ni 42. Ɛ te di pa̱ny dee disarm ni nɛy ti kɔn in na̱kɛ na ti ca 42 ni. Kɛ dee wä disarm ni ram mi ken ran ni. Kuanɛ nyuur, kuanɛ jɛ guic kɔn kärɔ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä, kuanɛ car thi̱n kɔn nuɔ̱ɔ̱rä, kuanɛ nyuur, kuanɛ car kɔn nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn ruac kɔn gööl, ruac kɔn left gööl. Ëë, inɛnɛ duun ciɛ nyɛŋu, ëë, yiëë yɛn kɛ ciɛ nyɛŋu, ëë, jiäk ni ciɛ nyɛŋu. Kɔn ɛ kɔn ruac nɛ kɛ thuk ti gööl, kuanɛ jɛ mɛ liŋ bɛ, liŋ ni jɛ lɔcdan. Ɛn ɣöö nɛy ti ca ram group mɛ ci 42 nä, 42 people ti thi̱n mäc ti tɔ̱ caap, ti cɛ nä rɛy bo̱o̱dä. Tut ti jiaar ti wa go̱r ni yio̱k kɛ yio̱k kɛn diaal naŋ jakä nä. Canɛ ku dee ruac kɔn nuɔ̱ɔ̱r cä la ruacɛ kɛ kua. Canɛ ku dee ruac yio̱k ti kɔn ca naŋ ma jaŋ da tem ni kɛ tiɛɛl ko ca yio̱k kɛn diaal tu jiaar diaal yakä naŋ. So 1942 ti tu jiaar kɛn diaal ti ca yio̱k kɛn naŋ. Thank you so much. Thank you. Good afternoon, Martha. Nɛy ɛ tɔ ca yio̱k kɛn naŋ kä ca kɛ nä. Ɛn te di pa̱ny dee wä disarm ni di kɔn in ca na nä. Kɛ wä dee wä disarm ni di a nä. Kuanɛ mär ben kä logic. Dee wä disarm nɛy ti kɔn in ca nä. Kɛ dee wä disarm nɛy ti kɔn in ca na nä. Nɛy ti kɔn dee mäckiɛn wä woc te ni kiɛn. Kɛ ni ya na nä. Kɛ nɛy ti ya nä. Kun ni ca nä duŋ tekɛ mäc dee kɛ kuc yiëth kɛ nɛy nakä kɛ. Tham dee nhön rɔ liaak. Yɛn wä liɛŋɛ jɛ gɔaa, liɛŋɛ jɛ gɔaa, share jɛ video mɛ. Share jɛ gɔaa. A ram mi na näk raan mi te mac, ɛ jɛn dee mac ɛ woc kä jɛ kɛ dee kɛ ram mi thil mac jɛ kulɔ jiɔni jɛ mi ti kɛ mac ɛ ŋun kä dɔ̱ŋ thilɛ mac ɛ raan. Kɛ ɣöö kɔn la ca̱r nɛ gɔaa, guɛy nɛ run kɛnɛ muɔlä. Cuɔ la guɛy nɛ walɛ mɛ cɛ tuɔɔ ca na nä yes cɛ tuɔɔ. Lakin guɛy nɛ run kɛnɛ muɔlä. Kä kua naŋ amäikiɛn ɛn walɛ mɛ ɛn dhɔɔl. Kä kua wuc amäikiɛn kä Mayɔm. A jɛ kua bi nyɔk wuɔc min ti wukɛ liw amäi kɛ kua wuc. Ɛn ɛ report i̱ ca nä ba kɔn nä more than 40 a day. Ni ciaŋ ba kɔn a ba bä nä naath. Kɛ ɣöö ci wä thi̱n mac kä ci wä thi̱n na gaŋ rɔ̱diɛn bi gaat a gaŋ rɔ̱diɛn. A jɛn dee nhɔn ni jɛn ɔ kɔn gaat tin di̱t ti kɔn in cär kɔn. Ti yɛn gaat ti kɔn te kä Jubɛ. Ɛn disarmament dee wä to kɛ Nuäärä. So kä South Sudan kɛɛliw ka disarm. Ɛŋu ca lɛ ni jɛ disarmament kä South Sudan kɛɛliw walɛ ni Nuäärä kä rɔ̱diɛn ɔ. Mɛ walɛ kä Mayɔm kä rɔadɛ mɔ ŋu. Ɛŋu ca lɛ South Sudan kɛɛliw ɔ. Kɔn nɛy dee nak ni report i̱ pan kɛ nɛy dee disarmament dee ku riɛr kɛ dhaat wun disarmament dee riɛr kɛ. Nɛy dee nak kɛ na pan. Tëë nakä na pan nɛ jɛ kɛ dee nɛ ti 42 tëë nakä. Kä dhol pany jiaar tëë nakä. Dee ku riɛr kɛ ɛn garɛ Lake State dee kɛ disarm dee kɛ go̱r ni ya na nä tɔ dee kɛ wä disarm. But dee wä moc ni gaat Nuɔɔrä disarm nɛ ti thil nɛ ti ca raan moc wä jumä kɛn. Ji̱ Mayɔm nyuur kɛ nɛ nyuuriɛn. Kä ma kɛ wan wä gua̱th ni kiɛn da̱rä wä diaal Mayɔm kɛnɛ Lake kɛnɛ Warap. Tɛkɛ wan ɣɔɔ kɛ wan ɣɔɔ tɔ tekɛ thi̱n cikɛ dee mɛ thuɔ̱k. Cäŋɛ ni America mɛ tɛkɛ ni ti kua na nabu cikɛ thul a jiök kɛ ji̱ ti̱i̱ rɛy thurbiɛl. Ɛn ji̱ rɛy thurbiɛl ba jiök ti̱i̱ rɔɔdu kɛ thurbiɛl kɛ wä ni nɛ tɛkɛ ni ti jiɛl. Da̱r kɛ jɛ ji̱ ni kɛ America mɛ ni wä ni päl wä ca lɛ wä ni nɛ ɣä ɛ South Sudan ni kɛ Africa ni kɛ America mɛ te ni thi̱n ni tɛkɛ ni ti mac kɛ naath kɛn ti mac kɛ kua naath kɛn tekɛ thi̱n. So cɛ dee kulɛ wä ni nɛ ɛ dee bɛ lar kɛ dee bɛ tok kɛ Nuɔrä ci dee kulɛ Africa. Yɛn Nuɔrä ti kɔn ti cɔal Nuɔrä carɛ thi̱n ɛ gɔaa. Ɛ wä mɛykun mi wiakä wä thop yɛn gaat mɛ yɔam. Ɛ run kɛnɛ muɔlä ŋa̱thɛ jɛ wä nɛnɛ. Ɛ riɛk ɔ nɔ bä ɔ. Yɛn gaat mɛ yɔam mɛ nɛnɛ wɛɛkä yɛn ji̱ Bintiɛw diaal, wɛɛkä yɛn Nuɔrä diaal. Mäni yɛn Jikäny mëë ci Jikäny pet yɛn lat ɛ pa̱ny ka̱m mɛykiɛn thop ɛ jɛ ni cia nɛn cakä päl. Ko ca ŋa̱c tekä Jikäny ɣöö Jikäny cɛ mac te thop kɛ tharɛ thop ɛ jɛ kɛ wi̱cɛ. Dee ca ŋa̱c garɛ jiö thop kɛ mɛykiɛn kɛ wi̱ciɛn. Ca cikɛ dual ca ŋa̱c ɛ kɛn. Ca ŋa̱c ɛ kɛn ɣöö garɛ Jikäny jɛn Wuluny. Ɛ kɛn i̱ kɔ lar kɛ disarmament ca ŋa̱c kɛn garɛ Jikäny thop kɛ mɛykiɛn kɛ wi̱ciɛn. Ɛ mäni yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱r ti ɣɔ̱kiɛn thop ɛ mɛykun kɛ wi̱ciɛn cuɔr ɛ mɛykun thop kɛ thar yɛn ni mɛ ba wi̱ciɛn ku riɛr yɛ ɛ mɛy. Ko mac ti la askiri mi la mi dee mac thop ni kɛ tharɛ. Mɛ bi wi̱cɛ ku luɔ̱c ji̱ cɛ dee mɛr ben. Askiri thop bi mac kɛ wi̱cɛ bɛ ku lɛ ŋa̱c ram mɛ wä mi wee bä dui̱r jɛ walɛ dɔ̱ŋ dee yɛ bär. Ba mac ba thop kɛ wi̱cɛ thilɛ mac mi dee thop kɛ tharɛ. So nɔnɔ ca tuun ni kɛ Friday diɛ wä jɛ. Ɛ dee mi di̱i̱t ca deth ni kɛ Friday dee mi di̱i̱t. Ɛ ca deth ɛ ga̱a̱c mal mi di̱i̱t lɔŋ ga̱a̱c diɛŋ mal mi di̱i̱t. Dee mi di̱i̱t ca deth kä Mayɔm. Ca deth rɛy Bintiɛw, especially garɛ Bulä. Mayɔm kɛ mankiɛn ca kɛ deth dee mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä bi ŋuan yɛ bi ŋuan ɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n. Ɛ cäŋ ɛ dee mɔ cäŋ lar kɛ jɛ ɛ dee kumɛ bɛ la dee ja̱a̱ŋ ti ŋuan ɛ Nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n. Ja̱a̱ŋ ti kɔn te Nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋa̱cɛ jɛ cäŋ ɛmɛ ka kɛn liŋ ɛ gɔaa news kä ji̱ Mayɔmɛ. Diɛ wä jɛ ɛn diɛ yɛn bi ŋuan ɛ jɛn bi ŋuan ɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn te Nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn te Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ji̱ yuaatnɛ la riŋ kɛ kä duɔ̱ɔ̱r. Mɛ akɛ yɛ jiɔ ba yɛ moc kɛ 50 kɛ ba yɛ moc kɛ 200 kalas. Bä rɔ yuth wä däman wä nä. Ɛn tɔ bi yiëth rɔ cäŋ kɛl mɔ a but nɛ tëk kɛ mi ci la̱r kä Mayɔm. Banɛ kɛ wä jiɛ tɛ gaat Mayɔm dhi ti thi̱n. Kä tɛ gaat leen ti thi̱n. Kä tɛ gaat laat ti thi̱n. Kä tɛ gaat dee lɔk ti thi̱n. Kä tɛ gaat Gaa-jiök ti thi̱n. Kä tɛ gaat Gaa-jaat ti thi̱n. Banɛ kɛ wä jiɛ. Gua̱thni kɔn diaal run kɛnɛ muɔlä. So min dee lar, amäni rup kɔnɛ. Ya, mi cɛ kɛ no̱o̱ŋ ɛ Riek Bim gɔaa, mi no̱o̱ŋ ni ja̱a̱ŋ gɔaa, kɛ banɛ kulɛ bä diɛl kɛ kɛ. Lakin mi no̱o̱ŋ ni nuɔɔrä, mi ŋuan ni nuɔɔrä jiɛkɛ. Mi no̱o̱ŋ ni ja̱a̱ŋ rɛy dhɔaar in cɔal rɛy bulä. Bi bul ku diɛl kɛ ko̱o̱m bul. Leny na dial thok ja̱a̱nä, bi bul go̱o̱r nɛy ti ŋa̱c kɛ thok ja̱a̱nä, gɔaa ŋa̱c kɛ ciaŋ ja̱a̱nä kɛ bul. Bul kɛ ji̱ pa̱a̱n gak kɛ manɛ gak ji̱ kɔn ti ta̱nɛ kɛ bol rɔ kɛ ja̱a̱ŋ ŋa̱cnɛ kɛ ja̱a̱ŋ ɛ gɔaa canɛ kɛ kui̱c. Ci lɔcɛ dee mär wen nɛnɛ ɣä nɛnɛ. Ɛ bɛ gaat bulä bɛ kɛ nyan. Cäŋ bɛ kɛ lɛ tëëdi lakin diɛ wecɛ. Kɛ ŋäcdä mäc cakɛ bi thop. Kɛ thärkiɛn diɛ wecɛ ba thop wäthkiɛn lakin Friday, tuɔkɛ jɛ kɛ Friday cakɛ deth dec. Banɛ kulɛ guiy ni ŋuɛnɛ kɛ ɣöö kɛn nɛnɛ bikɛ wä ba ŋuanɛ wä go̱rɛ kɛn. Ɛ kɛn nɛnɛ a muk kɛ insist wiaa guɛlɛ jɛ kä radio Tamazi yɛn nuɔrä. Ɛ kɛn nɛ nuɔrä muk kɛ insist ɛ ŋuanɛ nuɔrä muk kɛ insist muk bi ba mäc, ɛ ca mäc bi thop ɛ kɛn. Ɛ kɛn nɛ bi nɛ yiëth kɛ kɛ. Ɛ kɛn nɛ ti kɔn nööŋ kɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn nööŋ kɛ kä Jubɛ. Kɛ ɣöö thikɛ ɣöö kumɛ kɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn cua la buɔ̱n ɛ kumɛ thilɛ kumɛ mɛ thuɔlä mɛ kɛ ja̱a̱ŋ thuɔlä nɛ mɛ inuɔrä. Kɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛ̈t thuɔlä nɛ mɛ inuɔrä cärɛ mɛ icanɛ mɛ iti a käp ɛ tɛ̈t. Mɛ käp na diaal ŋu kɛ nuɔrä kap ɔ kɛ mɛ yɔ. Käp nɛ tɛ̈t kɛnɛ kɛn. Ram ba kɛn juɔmɛ ca dee mi di ca dee thin kɛ Friday kɛn juɔmɛ. Ɛ mɔyɛ ŋɛ kɛ thɔm kɛn juɔmɛ kɛn ba thuɔl mɛ inä ba tuɔk kɛn kä Mayom. So täädi mɛ ɛ wi̱c an te kä Mayom. Guɛy nɛ mi ba lar ɛ gaat Mayom. Mayom tɛkɛ wunä cɛ wee ca wen nɛ mi ci Gatdet, mi ci Gatdet li̱w. Ɛ Mayom mi cɛ thil wunä nɔw. Kä Bul cikɛ thil wunä, Bul tɛkɛ wunä. Cɛ wee ca wen nɛ mi ci Matip li̱w. Ɛ Bul cikɛ thil wunä, Bul tɛkɛ wunä. Cikɛ nɛy ti dee bä ya, ɛ raan. Bul col gɛ̈, Bul in di̱i̱t jathin. Kuac ka thi̱n, gaat kuac ka thi̱n, Bul gɔaa ka thi̱n, kuac kɛnɛ gɔk ka thi̱n kɛn da̱rɛ wä. So kɛ nɛy ti ca dee mär, waŋ jiɛ dee mär bar raan ba mɛr raan. Ba mɛr raan, ba jiön nɛ ji̱n nɛ ɣä thok ni mac duk kɛ tharɛ. So diɛ wä jɛ nɔnɔ kä gaat Bulä, ba loyɛ kɛn, kä banɛ jɛ bi lɔ jan tɛth alɔŋ kɛ luɔcdɛ kä gaat Bulä. Liɛp ni jɛ kɛn juɔmɛ kɛ ɣöö dee mi di̱i̱t ca dee liɛp ni jɛ, lɛr a ba lɛn ni jɛ mɔ. Luɔc ba loc ni jɛ gaat Bulä mɔ, and then pal ni rɔ piny, guɛy ni jɛ. Cuɔnɛ pɛl. Cuɔnɛ pɛl kɛ duɔɔr mi banɛ kɛ fär kɛ a tɛk i̱ gaat Bulä ŋu thop kɛ mɛ ikiɛn wec kä ŋu lial kɛ mɛ ni mɛ, no, cuɔnɛ a mɛ hujum. Guɛy ni jɛ lɛɛr ni mäth ɛn ɔ tuɔɔr rɛy Bulä banɛ jɛ pal, banɛ ji̱than pal piny, banɛ jɛ guic, kä banɛ jɛ liŋ. Gɔaa ni wä banɛ jɛ guic kɛ waŋdan, kä banɛ jɛ liŋ. So cuɔnɛ pɛl, kɛ ɣöö kɔn ji̱ media ni ciaŋ la lo̱n ni mi tɔt. Banɛ pɛl thi̱n, banɛ pɛl thi̱n, banɛ jɛ moc kɛ show, banɛ moc kɛ show cɛ gɔaa. Show dɛ mi te thi̱n ɛ wä dɛ nɛ ca dee mi di̱i̱t ca dee kɛ Friday. Kuanɛ jɛ rak gabu gɔaa, mi wɛ tɛm mi gɔaa mi wi̱i̱ liŋ, biɛ luɔ̱ɔ̱n na kä social media imɛ cɛ nɛn mɛn. Bi la na puɔ̱ny nä ku. So cuɔnɛ kɛ pui̱ bä, kɛ ɣöö kɔn tɛr i̱ di ŋuɔ la nhɔk kɛ ɣöö ba na ciɛrɛ kɛn. Ruac raan ciɛrɛ tha̱a̱ŋ in ti ɣɔ̱kiɛn, guiy tha̱a̱ŋ in ti ɣɔ̱kiɛn ciɛrɛ mɛ kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ dee thil mi dee luäŋ kɛ länä kɛ nɔw cɛn jɛn. Cuɔnɛ na ciɛr, kä cuɔnɛ na lät ti ci tɔ̱ŋ kɛn, latdɛ ni min thuɔ̱k na ni guɛynɛ, min bi gaat Bulä bɛ kä bum. Bum ni na gaat Bulä kä ɣöö nɔnɔ ci nɛ nɛn. Ɛ jɛn ɣöö guɛy jɛ gɔaa yɛn gaat Bulä. Banɛ jiön kɛ guɛy jɛ gɔaa. Lialɛ jɛ kɛ lel Nathɛrɛ dan. Thop kɛ mäc kɛ wäthkiɛn. So, kä bia lɛl kɛ lel tha̱a̱ŋ dho̱r ɛn wä tëë kɔn, tëë ca mäc thop kɛ wäthkiɛn thi many ba thop kɛ tharɛ. A jɛn dee lar nɔ kärɔ, a jɛn ben ŋäraar ba bi lar yɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r cɛ wä rɛy Bulä. Cu pen na duŋ Kiɛɛr, Kiɛɛr mi yɛ luny jɛ kualɛ kui̱, lakin diɛ wä kɛ ɣöö Kiɛɛr wä kɛɛl kɛnɛ thoc cany. Dɔ̱ŋ ka jɛ lar kɛ mi̱eth ti ɣɔ̱kiɛn, Kiɛɛr wä kɛɛl kɛnɛ thoc cany, thoc cany naŋ, jɛ naŋ Kiɛɛr ilacä. Thoc cany jɛ ram naŋ Kiɛɛr ilacä. Jɛ ram ɛ jäl kɛɛl kɛ Kiɛɛr, kɛnɛ ji̱ gɔal Kiɛɛr, kä ji̱ security, kɛ jɛ ram ɛ naŋ Kiɛɛr ilacä. Kɛ ɣöö ja̱ŋ mi ɛ gurɛ wɛɛk ji̱ ja̱ŋdiɛn ŋä la ŋä ni nuɔɔr, ram mi naŋ jɛ ilacä Kiɛɛr, ɛ thoc cany. Gat cany ni thoc, ɛ jɛ nan in ci Kiɛɛr naŋ ilacä. So, bia wä ŋa̱c ɛnɔ yɛn nuɔɔrä diaal. Bi ram ɛ kur a ku moc thi̱n kɛ min guiyɛ, kä mɛ cä larɛ. Ruɔ̱n ɛnɛ ram in ci Kiɛɛr naŋ ilacä. Min dɔ̱ŋ mi ci Kiɛɛr wä te ci bäk. Dee Kiɛɛr luɔc jɔw. Ɛ jɛn thoc cany. Thoc cany, ɛ jɛn ram in nan in ci wä kɛɛl kɛ Kiɛɛr, min ci wä jal kɛɛl kɛ Kiɛɛr. Whether ku go̱rä kɛn kɛ ŋɔa. Whether wa nuɔnä mɛy. Canɛ bi wä thilɛ gat nuɔrä mɛ te thi̱n. Kä duŋ kä wunɛ nɛ nɔ wa no̱o̱ŋɛ kiɛ rɔ kɛn nɔ bi kɔn bɛ nä run ɔ. Canɛ bi la buɔ̱n nɛ thilɛ gat nuɔrä mɛ te thi̱n. Ca wä no̱o̱ŋɛ ja̱a̱ŋ, ca wä no̱o̱ŋɛ ja̱a̱ŋ. Kä ta̱n nɛ thi̱n, ta̱n nɛ gan wä te thi̱n. Takɛ video mi cɛ kɔ lɛl mi dan kɛ wur yala tɔm ci ril ɔ. Cɛ kulɛ thiec dɔŋ ci tha̱a̱ŋkun ɛ jɛ, mɛ kɛ tha̱a̱ŋkun ɛ jɛ. I think jɛn ɛ kä tɛkɛ Clubhouse, ɛ kä dɔŋ biɛ jɛ kä mi cɔal ɛ WhatsApp. Cɛ tɔm ci ril kulɛ thiec nɛ kɛ, I think yɛrɛ kɛ last 3 years kɛ 4 years ago. Cɛ kulɛ thiec jɛ tɔm ci ril ɔ, cɛ jɔ mi dan te di pany ci bä raar ci di raar wä ci tekɛ mɛy kɛlɛ. Kä mëë da̱ra wä mɛy wä thany kä China ɛ ji̱n. Ka yɛ jɛ kɛ thuɔ. Cɛ jɔ mɛy wä kɛ thany ji̱n kä China kɛ ciötdu. Mɛy te kɔn baba boni nuɔrä. Kɛ 2016 kɛnɛ 18. Mɛy te kɔn bok ɛ nuɔrä te wa nuɔŋ ɛ ma loŋ. Wä kɛ thany ji̱n. A thuɔ kɛ kac. Cuɛ rɔ rɔ kuɛ, cɛ lar nɛ dee ŋi̱i̱c ay. Mɛy ɛ thuɔɔk puc ca wä China puc cuɛ kuɛn jathin yɛn thin video dɛ. Ɛ wä ti dial cakɛ la ŋa̱rä kɛ wä time wɛ kɛ wä. Cuɛ la dee ŋi̱i̱c ɛ thuɔɔk puc mɛy ci nɛ wä puc wa kɛ wä thany. But cikɛ thany ŋän. Ŋän cuɔ ŋɔ mɛr kä hotel mi ti thin kɛ mɛy wä thany kɛ ciötdä. Mɛy a kɛ wä thany kɛ ciötdɛ ca mɛr kä hotel ti thin dee tɔ̱ɔ̱c thin ɛ kuäär tɔ̱ɔ̱cni tɔ̱ɔ̱cni kɛnɛ duɔlä nɔ ja̱a̱ŋ kɛ ciöt tɔ̱ mi ci ri lo̱. Ɛmɛ yɛ bakɛ thany ɛ tɔ̱ mi ci ri lo̱. Kɛ wä ja̱ŋ lo̱ wä bi te tekɛ duɔl a wɛr a diɛw naŋ bɛ jiök thany ni thin. Cäŋ nɛ mäc ti nööŋ kɛ ca mäc nööŋ ɛ walɛ mɛ. Ɛ walɛ mɛ ca mäc nööŋ kä Jubɛ ni ruac nɛ mɛ. Nyɔa jɛ liɛŋ news tɔɔkiɛn. Ca mäc nööŋ kä Jubɛ kɛn arbiɛn nyin ti ti kɔn. Ti kɔn la jäl la thorbiɛn ti ti kɔn la kap kɛ debaba ni. Kɛ kap kɛ mäc ɛ kɛn. Ca kɛ nööŋ ɛ walɛ mɛ rɛ Jubɛ. Ni ruac nɛ mɛ. Ca kɛ nööŋ ɛ Uganda la ba ba̱ny ni kɛ kɛ bikɛ loc jɔw. Kɛ ŋa̱c kɛ jɛ tɛkɛ embargo mi tekɛ South Sudan. Ca mäc ɛ walɛ mɛ ca kɛ nööŋ. Kä dhi riɛ ji̱ ram mi nööŋ kɛ gat nuɔrɛ. Ca bɛl lä kɛ ŋa̱ nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn te kɛl kɛ ku la̱t ni yɛ thuɔ̱k. Dhil yɛ jiɛ ram mi no̱o̱ŋ kɛ näk kä Uganda näk kä border ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä. Kä bɛ ben bɛ kɛ bɛ no̱o̱ŋ ba kɛ no̱o̱ŋ ɛ jɛn kɛ ba ja̱a̱n ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä ba kɛ wä no̱o̱ŋ kä Uganda bɛ kä cɛy dee mɛr jiök ca tɛ mäc ti a no̱o̱ŋ kɛn gat nuɔ̱ɔ̱rä a bin ɛ kɛn. Ba kɛ wä no̱o̱ŋ kɛn. Kä guɛc kɛ kɛ ram mi guur jɛ ja̱ŋ kualɛ guɛc thi̱n nɛ ja̱ŋ kä ram mi tha̱a̱ny kɛ jɛn gat nuɔ̱ɔ̱rä. So ɛnɔnɔ tɛkɛ kɔn. Cuɔth la buɔ̱nɛ banɛ bɛl ni ja̱ŋ kä rɔadɛ kä ta̱nɛ kɛ nɛ kɔn ti na̱kɛ kɔn. Gɔaa ni wä kɔn banɛ jɛ ŋa̱cni na̱kɛ kɔn kɛ kɔn pa̱ny kɔn kä rɔ̱dan. Ci di̱n ni ja̱ŋ. Di̱n wä kɔn kä rɔ̱dan na̱a̱m ni rɔ̱dan. Cäŋɛ nɛ ɛn di̱t amɛ nɛ ba lɛl rɛy bulä mɛ. Bɛ te ni kɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä kɛ te dhol bulä mɛ te thi̱n mi bia liŋ tekɛ disarm. Ɛ bia liŋ ɛ wä te gat nuɔ̱ɔ̱rä mi a kä disarm mɛ jiö dhɔl ŋuɔ̱n ɛ mɛ ikun. Kä nyɛ ram bi wa̱th ni jɛn mi bi ruac ni jɛn ɛlɔ̱ŋ mi bi ɛ go̱rä bɛ dhɔɔl bɛ kɛ ruac mac jɛn. Kä nyɛ ram ba no̱o̱n ni jɛ ca bi no̱o̱n ni ja̱ŋ ba kulɛ guɔ̱ɔ̱rä jɛ ja̱ŋ. Lakin credit ba kulɛ ka̱m ja̱ŋ. Credit kä wun nɛ ca mä yakä thol ba ka̱m wä lony. Kä jɛ ram mi nan wa nä ko̱o̱r ca bi moc credit. Jɛn jɛ rɔl mɔ bi wä tɛth nhiam ko̱o̱rɔ ca ciöt dä mi lat. Kä ciɛ dee mi na ciöt lat ciɛ kɛ jɔr la na kä pan ka ciöt lat ma cäŋ walɛ ka ma no̱o̱ŋ kä radio Tamazight ka kɛ jɛn jɔr la kap ko̱r. Cɛ parɔ mi ne kap ko̱r parɔ mi yɛ luny na ma kal ram mi kap ko̱r jɛn jɔr la na kɛ dhol pan ka kɛ kualɛ na kä ka ciöt dee mi no̱o̱ŋ. Ɛ kɛn kɛ wun nɛ ne mi wi̱i̱ kɛ li̱w kui̱ dee cɛ dee mi li̱w ni jiök. Ji̱n ti rɔɔdu ji̱ ram mi ti kui̱ ni ɔ li̱wi. Ca ji̱ ben moc announce kä ca ji̱ bi la tɛk kɛ jɔrɔl mi anä. Koth thil kɛ ca cɛ kɛ no̱o̱ŋ rɛc. Ɛ mɛm banɛ guiy ni kɛ guap a rieth thin ɔ. Mi wä kɛ Bentiu mɛ itɔ banɛ ŋa̱c wä Bentiu. Mi wä kɛ Upper Nile banɛ ŋa̱c wä kɛ Upper Nile. Pee minɛ pee wee ji̱ käny kɛnɛ pee wee pan gakɔ. Mɛm banɛ kɛ guic. Ɛ mɛ itɔ ca kɛ no̱o̱ŋ thiaŋ. Kulɛ wa, kulɛ mi nan kä kɛ. Kulɛ thiaŋ kä kɛ, kulɛ run waŋ kä kɔn mi nan. Mɛ itɔ cikɛ bɛ rɛc. So jɛ nɔnɔ kä gaat Mayam, tiɛnɛ kɛ, kä wanɛ mɛ guɛynɛ kɛ, kɛ mɛ lärä kä Mayam mɔ. Jɛ ni ben ŋäraar. Kä yɛn wä dial wi̱i̱ muɔ̱n mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm. Ɛ thɔm dan jɛ lät, yɛr jɛ lät, yɛr jɛ lät, yɛr lät. Mɔ ɛŋɛ kɛ yɛr, mɔ ɛŋɛ kɛ yɛr, cäŋɛ mɛ ci dikɛ yɛn kä thak kɛ thuɔɛ. Mɔ ɛŋɛ kɛ yɛr. Yɛn diaal bɛ ner gua̱th ni kun diaal, nuɔrä diaal kä ŋuan kɛ nuɔrä, kä wärä kä county ni kɔn ti 16. Cɛ ner yɛn diaal cɛ lɛr kä malɛ gua̱th ni kɔn diaal ti a thi̱n. Kä kɛm ni kɔn diaal manä gan ti kɔn ca gan naŋ kɛm ni cɛ lɛr kä malɛ yɛn diaal ti piɛth ɛ gaat, ti tɔrɛt cɛ lɛr kä malɛ, wuni ti kɔn ti wä ti te rɛy ruɔp ti kɔn gaŋ kɛ dhɔ nuɔrä ŋuɛnä diaal cɛ lɛr kɛ malɛ mɔ di̱t kun ku tɛkɛ di̱t cikɛ ŋuɛnä kɛ rɔ̱diɛn ti kɔn te rɛy ruɔp. Tɛkɛ di̱t ti thi̱n cɛ nɛ yɛn di̱t diaal cɛ lɛr kä malɛ kä ɣöö gaŋ a gaat. La nyuɔth a gaat duɔ̱ɔ̱p yɛn di̱t ti kɔn tia wän mi kɛɛl kɛ gaat. Lɔcɛ tɛth ɛ yɛ lɔ̱ŋ yɛn gaat in deli kɔn tia kɛɛl a gaat ti kuɛ gaat kuɛ kɛ direct. Kä ɣöö lɛ̈l ɛmɛ kä lɛ̈l ɛmɛ. Gat Makanɛ kuɛ kä Jikäny, cɛ ner kuäär White Army kä Jikäny ci ner, kɛ kuäär White Army mi nan in tekä Pangak ci ner, kuäär White Army Lɔkä ci ner, kuäär White Army mi nan in tekä Bintiu gua̱thnikiɛn diaal in Bintiu, cɛ ner yɛn diaal gua̱thnikun thun duëlɛkun kɛ White Army nɛkun. Kɛ White Army ɛ kɛl. White Army ɛ kɛl kä jɔwdɛ ɛ kɛl kä tɛɛrɛ ni kɛl. White Army ɛ kɛl kä jɔwdɛ ɛ kɛl kä tɛɛrɛ ni kɛl. Yɛn manɛ White Army cɛ ner, manɛ White Army diaal ti kɔn te piny, ma ti kɔn te raar wun mɛ cɛ ner yɛn diaal. Yɛn manɛ White Army. A manɛ guanɛ White Army cɛ ner. Aliza, Aliza lɔk mal ma di lɔŋ mal ma gɔaa, mal ma di lɔŋ. Ka yɛ ner ɛ wän bat cɛ nen, nyɛ bɔ mal ma di lɔŋ. Cɛ lɛt kä mal ma di lɔŋ. Ɛ jɛ nɔnɔ cɛ ner yɛn diaal. Gat muɔ̱ɔ̱n mal ma di lɔŋ, gat muɔ̱ɔ̱n lɛw mal ma di lɔŋ, mal ma gɔaa lɔŋ cɛ ner. Cɛ ner yɛn diaal ni di kɔn i̱ cia ben. One by one, yɛn kɔn la ŋal yɛn ben ti la bia kä show kä share show, kä show dan kuɛ la share. Bum ne o show share kɛ jɛ. Ko mi cia share, ca bi luɔŋ kɛ wun ne, a ba ŋar ŋar ne kɔn la ŋar kɛ duɔr ŋar. Ne kɔn la ŋar kɛ duɔr ŋar, ca bi luɔŋ kɛ kɛn. Kä dɔŋ te di pany gui yɛn, mɛn a gaat muɔrä kun di kɔn gui yɛ kɛɛl kɛ nyɛ muɔrä kun di gui yɛ kɛɛl. Wa duɔth, thank you so much for coming. Cɛ inɛr lɔŋ. Yɛn i̱ ti kɔn in cia ben ji̱ Australia, ji̱ Canada, kɛ mäni ji̱ US kɔn te länä ti kɔn la gui länä, kɛ ni ti kɔn la gui kä Africa in cɔrä ni bakä, cɛ lɛr kä mal yɛn diaal. Bi mal Kuɔth bɛ yɛ gaŋ gua̱thnikun diaal te thi̱n. Ni ti kɔn la nɛɛn ciöt kiɛn ni ciaŋ kä ni la nɛɛn la kɛ ɣä kui̱ ɣöö raan mi bɛ ni ciaŋ. Ba la thank you ɛ show. Raan mi la jɔɔc ciötdɛ ni ciaŋ kä bɛ kɛ kɛn group dɛ kɛɛl kɛ yɛn nyierä mi gui yɛn kɛɛl. Kä thɔt can mal mi di lɔŋ mal mi gɔaa lɔŋ. Raan mi la bɛ ni ciaŋ kä bɛ thɔm bɛ kueŋ. Ram mi di ba cuɛ lat ko ba la thank you ko thilɛ thank you mi di lat. Kä ca raan ca inɛn ba i̱ mi ci thɔm di ci kueŋ ba inɛn ba i̱ jiɔ thank you kɛ thɔm mi cuŋun. Cɛ kɛ Liz Lok always. Thank you so much la keri nin. La bi busy lɔ ŋa̱c jɛ, but thank you so much kɛ wä la bi kɛ Liz Lok. Ɛ jɛ la go̱r kɛ nɔnɔ kä support. Ɛn support ɛ ɣöö di waat mal mi di lɔŋ, waat duɔth mal mi di lɔŋ. La gua̱a̱n ɛ ɣöö support nɛ ikɔn moc kɛ ji̱ support kä moc support bikɛ support. So kä bikɛ lar thank you. Ta lɔac la wɛ kä nɛy ti kɔn ni kua duɔl ɛ share kɛn. Nɛy ti kɔn ni kua duɔl ɛ guic kɛn kä kua nal ɛ nyɔk ɛ jiöm ni ci tuɔɔk ɛn kä liɛŋ ɛ jɛ. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn län kä lɔŋ than me. Ŋän cä lät ɛlɔ̱ŋ yɛn ɛ kɔn kua duɔl ɛ share kä ŋuɔ̱n ɛ thɔm. Tiakä lar mi di̱i̱t mi leny ɛ lät la̱tä. Ko duŋ thilɛ yɛn ca dee bɛ lät ɛ ŋuɔ̱n ɛ kä ca dee bɛ ruac. Kä ca dee liŋ ɛ na bä tɛk ɛ dɛŋ ni a ruac. Ko bia kulɛ share, kä bia mɔŋ, Nyatɛɛr mal mi di lɔŋ kä Canada, mal mi di lɔŋ Nyakɔŋ, mal mi di lɔŋ Nyatɛɛr kɔŋ, mal mi di lɔŋ mama. Mal mi di lɔŋ Nyimathu, cɛ yɛ ner gua̱n ti a thi̱n yɛn nyierɛ diaal, nyierɛ ji̱ käny diaal, cɛ yɛ lɛr kä malɛ, cɛ yɛ lɛr kä malɛ gua̱thnikun diaal ti a thi̱n Nyatɛɛr. You are very, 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 very beautiful sister. Ji̱n lɔc ju bɔy ɛlɔŋ, kä lɔc ju nɔw nuɔrɛ Nyatɛɛr. Ji̱n yɛn ɛ Nyamuɔn kä Australia, kä Aliza, yɛn nyierɛ ti kɔn ti bum yɛn kɛ kui̱ nuɔrɛ. Bi Kuoth bɛ yɛ poth kä bɛ gaatkun bɛ kä poth ɛmɛnɛ ciandun bi Kuoth ɛ rial. Kä yɛn nyierɛ diaal a bia yɛn diaal ɛ ciaŋ. Kɛ cu diɛɛr kä Egypt. Yɛn nyierɛ diaal a bia ni ciaŋ. Bi Kuoth bɛ yɛ poth. Ti kɔn la ŋal yɛn jɔɔy. Bi Kuoth bɛ yɛ poth kä Kuoth bɛ te yɛ kɛɛl. Ɛmɛn yɛn gaat ti kɔn la ŋal ɛ bɛ ni ciaŋ kɛ show mɛ dundun. Cɛ lɛr kä mal yɛn diaal. Cɛ duɔth kɛ 5 minute. Ŋäc yɛn ɛ dhɔr mi tanɛ thi̱n tanɛ kɛ Western world. Ŋäc yɛn ɛ ciaŋ na jɛ kɛ yomi kɛ ciaŋ na jɛ kɛ lɛr. Jɛ ni kɔn ku kɔn lɛ jak ku kɔn lɛ motivate. Ban lɛ bä jiɛɛrun kɛ wukit mi cɛ kɛn ɛ mi wɛ tekɛ news kä rɛy bulä. Bä kɛ lɛ nyɔ news kä dɔŋ bia kɛ liŋ bä before me, mi wɛ kɛ liŋ before me share kɛ bä. Yɛn ɛ cɛ yɛ nop ri waran jɛ la bä ŋä message. Mi ti kä Jubɛ kä ti piny thɔŋ mi dhɔran la bä ni ŋä message. La bäny ni ŋä jɔwdu kɛ biŋ gɔrä kä rɛw wä ti kɛn diaal jiäkä. La bäny ni ŋä message kɛ bäny ni ŋä jɔwdu Gattuaŋ ŋän ŋa kɛ ta̱a̱ guäth mɛn ci cu lat bä ji̱ Gattuaŋ ta̱a̱ guäth mɛn mi ci tuɔɔk mɛn. Cäŋ nɛ rɛ Jubɛ tekɛ wur mi yirɔ yuɔr piny thiaŋ ca share wur mi yirɔ na thiaŋ. Ja̱ŋ mi yirɔ yuɔr piny kɛ buɔth ko buɔth Jubɛ jɛ jo buɔth Jubɛ ɛ bɛ jɛ. Ja̱ŋ thiaŋ yɛ rɔ yuɔr piny kɛ buɔth cɛ rɔ nä cɛ wi̱c tiath kɛ buɔth thiaŋ ja̱ŋ. Kualɛ guil ɛn buɔth ɛmɔ kɛ ɣöö ja̱ŋ cɛ buɔth cɛ rut. Kä ruɔ̱t kɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱rä ja̱ŋ cɛ buɔth cɛ rut thiaŋ yɛ rɔ yuɔr piny kɛ därɛ yɛ rɔ tiath thiaŋ yɛ därɛ tiath. Yɛ li̱w pan kɛ ɣöö kɛ duŋ buath. Ɛn ɛ buɔth in buɔth ni näk ɛ rɔ. Kä ɛn buɔth in näk na diaal kä Jubɛ na diaal kɛn thi yio̱w. Kä kɛn ja̱ŋ lɛl ŋuan kɛn ku thil raan gat gual in ca jiök gat gual in ba i̱ moc kɛ yio̱w ti 5 million kɛ 6 million South Sudan pan cɛ lo̱k cɛ kɛ lo̱k cɛ wee cɛ go̱o̱r kɛ yio̱w cɛ kɛ lim ɛlɔ̱ŋ kä yɛ ciak ŋun bärɛ nä cɛ rɔ nä. Jɛ na gaat kɛ buɔth kä nak kɛ ciek kɛ buɔth cɛ rɔ nä. Cɛ rɔ nä thiaŋ. So cia wä nɛn bɛ dɔ̱ŋ cia guic kɛ video ni bia wä lɔc wä nuɔ̱ɔ̱r tɛ lɔc nuɔ̱ɔ̱r bumɛ. Kä thi nuɔ̱ɔ̱r mi ya mär jɛ ci ka̱a̱c i̱ rɔ wä nä. Mi ya jiɛ mɛ bi rɔ ŋa̱th nhial bi rɔ wä nä thil kɛ jɛ cäŋ na jɛ buɔth nuɔ̱ɔ̱r. Bɛ tëëkɛ ɛn ta̱a̱dä bä bɛ rur kuɔ̱ŋɛ jɛ bi run ba. Ja̱ŋ thilɛ run. Ja̱ŋ ɛn ta̱a̱di mɛ mi ya thil mi cam ɛn ta̱a̱ bɛ rɔ nä. Lakin nuäär la tɛkɛ ɣöö run tɛ thi̱n. Tɛ lɔcä kɛ yɛn nuäärä amäni yɛn man dapä. Tɛ lɔcä kɛ yɛ kɛ ɣöö nɛnɛ cuɔrɛ guic ni thal jäŋä mɔ bia ka̱n bia rɔ yuɔr piny wi̱i̱ wä na ma̱a̱rä. Cuɔrɛ guic ni jɛ. Cuɔrɛ ti ni jɛ kɛnɛ thi̱n yuɔr rɔ piny kä Egypt, yuɔr rɔ piny kä nikä, yuɔr rɔ piny wäthkiɛn. Cuɔrɛ käm ni jɛ ithal mɔ ithal mi jiɛ. Yɛn nuäär liɛŋɛ jɛ ithal mɔ lar kɛ ja̱ŋ ɔ ithal mi jiɛ. Bi mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl. Bia but kɛ mal kä bia thiaŋ kɛ mal. Nyɛ nhial mal ma di̱i̱t lɔ̱ŋ, mal ma gɔaa lɔ̱ŋ, ma mal ma di̱i̱t lɔ̱ŋ. Ci ner gua̱a̱ ti thi̱n ɔ. Cɛ ner yɛn diaal ni kɔn cia ben. Gadiɛŋ ci ner mal ma di̱i̱t lɔ̱ŋ, Gadiɛŋ tap mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔ̱ŋ. Cɛ lɛr kä mal yɛn ni diaal kɔn ti gui̱c yɛn ma ni kɔn mɔ yɛn kɛ tham bi mal Kuɔth bɛ tekɛ yɛ kɛɛl. Ɛn a kudi na thamdan kä kuɛ share gan marɛ share jɛ bum ne sharing, share jɛ, sharing dun cɛ la low lɔŋ kɛ mpa yɛmɛ. Goro sharing bɛ dit, sharing jɛ dit. Ɛ jɛ nɔ. Magɔk Rik mal ma di̱i̱t lɔŋ, mal ma gɔaa lɔŋ, mal ma di̱i̱t lɔŋ, Magɔk Rik ci ner ci lɛr kä malɛ. Thank you Nyatar mama, thank you so much. Ɛn bi but kɛ mal.